Tu in ah Tennessee, Nashville khuapi ah Zomite 3000 kim bang tenna sung panin ah i Khuado pawi muakna in ah tukpeng kimawlna hong bawl uh in ah team 20 le team khat kipha hi. Tua sung panin ah AUPCI pawlpi panin ah final pen team li kilut to zo in ah tuni tak tutkhopna, Topa tungah lungdam kohna le tutkhopna a bawlkhawm ngeingai hi ung hi. Nopci mahmah ung hi. A mun ahih leh pawlpi makaipipa Zion Cup pute in hi. Ya, khangnote phe ziahziah ei, muh nop mahmah ei. Khangnote hong lawp thei mahmah, lungkim thei mahmah uh, lungdam thei mahmah uh ei maw. In ah nuam mahmah in ah, ya, inntek papa Zion Cup pu hi in ah a gen nop a neih leh a man tawm khat genna nei hen la, amah pen ahih leh inntek bek hi lo in ah AUPCI pawlpi panin ah tu lian laitakin ah AUPCI pawlpi amah, pawlpi makaipi maw, president hong sepsak laitak hi in ah tuni tak tutkhopna zong amau in a zangkhawm hi pah ung in ah a man gen nop a neih leh zong maw genna hong nei leh hi, amah hun a pia to hi ni ei. Le, lungdam ei, tua tung Khuado pawi, Zomi Khuado pawi ah in Zomi makaite vaihawmna tawh pawlpi kim bawlung kidemna, bawlung kim kidemna sungah tuni Topa in a phuhsa pawlpi hong ompih in ah in team nga dinna lakah in team li final kah in ah, in tua team nga la team khat zong semi final ciang kah in ah, tua ciang Topa in hong tonpih in ah, in papi kum 35 tung siahte in a khatna ngah in ah, khangnote in a nihna, numeite in a nihna, kum 14 nuai siahte in a nihna hong ngah. Ahih manin ah nakpi takin ah hih pen Topa hong ompihna, pawlpi hong ompihna ahih manin nakpi lungdam mahmah ing. Tua banah tuni tu hun a kimawl hun sung khempeuh khut hek khe hek om lo in ah nuamtakin ah Topa in zawhpih bek tham lo in tuni tak gualzawhna pawi ah zong bawlung makai ahi, ya khaino ahi zongin ah, ya in tongkum media pu ahi zongin ah, in tua tungah a kimawl khempeuh amau i kipumpiak, amau i neihsa sukkhia in ah, in mi khempeuh hih banga in pawi hong bawl a nong vana mahmah zong Pasian le pawlpi in ah mailam ah Topa in thupha piaksak semsem ta hen ci-in ah nakpi takin pawlpi min tawh thupha pia hi ing ei, lungdam ei le. Na inntekpa, ka mong genpa pen inntek zong hi in ah pawlpi makaipi zong hi maw. In ah, hong kam gennate thupi ei, lungkim huai mahmah sa ing ei. In ah, ya U Vung hi in ah, ken U Vung ci ing in ah, amah pen papi kum 35 tung siah ah, tua tungah amah pen a nasia mahmah pen a ka muh ahih ciangin amah U Vung in ah kam gen nopna neih leh tawm khat kam genna amah pia to hi ni ei. Aw, kam genna tuni bel ya Nashville Zomite sungah kimawlna kigel Khuado pawi tawh kituakin kei zong kihel thei ing in ah Pasian thupha ka lungkim mahmah ei, lungdam ei. Hi mah ei maw taw. In tua le Sia Khup, Sia Suan Khup hi in ah, DR Doctor Suan Khup hi in ah, amah pen pawlpi ah tu lian laitakin ah assistant pastor a sep laitak hi in ah, pawlpite hong makaih siam mahmah bek hi lo in ah kimawlna lam zong hong makaih siam mahmah khat tu ta dih dinmun ciangciang in ah AUPCI pawlpi in ah minphatna pen vei tampi tak kingah khinin tua pen hong makaih pen siapa Sia Suan Khup maw. Hinah Reverend Suan Khup in amah hanginah minphatna tampi tak pen a beisa hunah kingah in tuni ciangah zong kingah to lai suak maw taw. In amah zong Sia Khup zong tuni pen papi kum 35 tungsiah ah kimawlna amah zong hong pa inah kungpang a siam mahmah maw. Sia Khup inah ama tung paninah thapiak nopna mailamah ahi zong tawteh gen nop bangbang Sia Khup tung paninah amah gen nop bangbang gensak dih ni. Tukum 2025 Zomi Khuado Pawi, Zomi makaite inah a pawlpi pawlpi a kimawl theihna ding bawlung, kimawl theihna ding vaihawm in, a vaihawmna makaite siamsa in, U14 cin under 14 te team li pha inah pawlpi li pan hi pah. Tua tak ciang tangvalte pen team nga pha group nih a kikhen inah team giat suak ngei ve. Tua khit tak ciang numeite cin numei team li pha in. Tua ciang kum 35 tungsiah team li pawlpi li pan kidim thei inah, pawlpi khempeuh hanciam tak mah in thupi sa in a pawlpi sung kilawmtatna zong hi, tua zong pawlpi kilawmtatna zong hi in, kuamah a kitelkhial gawp, a kikamtam lo gawp cih bang om lo, kimawl lo siangtho sa in. Tua khit tak ciangin ah ei i mun ei level tekah zong kihanciam thei mahmah inah, en Nashville khua sungah din bang zong hih zah a team tam a om nai lo suak. Kei ka theihkhelh kei a team 21 bang hi. Tua bek tham lo a khua sung panin ah zong nek theih, dawn theih ahi zong sai tampi tak kihong in mipi in an kine zihziah in tualpi ah. Tua zong Nashville a din ah nasia mahmah ka sak khat hi. Hoih e. En tua sung panin ah pawlpi min tawh gen hi ci leng hiah Apostolic UPCI panin ah team nga kiding in ah local khat panin ah team tam ding penpen kisuak. A dangte bel team li a ding zong om in local khat pan. Tua sung panin ah hiah Apostolic UPCI panin ah team nga kiding sung panin ah team nga khempeuh semi kitung gai in ah tua sung panin ah tangvalte team khat bel semi pan hong kia in. Tua lo team li teng bel final a kikah suak Pasian thupha tawh. In tua sung panin ah kum 35 tungsiah ten a khatna hong ngah in, a dang team thum ten a nihna hi in, a siang team khat pen in ah semi hong kia in ah pawlpi sung zong hanciamna thupi sa in, khangno kimawlte kum 11 pan a kum tam pen kum 52 nei deuh uh. 52 kikal kimawl kisuak in ah pawlpi mahmah in zong nasia taka team fee hong piaksak in an hong vaksak, kimawl teng bek hi lo, pawlpi bup an kivak den hi in ah tua zong thupi sa in pawlpite i hong apina zong thupi sa ing ei. En tukum kimawl bel a kuamah ciat lungkim tek ding ngaihsun in, local khempeuh zong team khat a cing lote ci mai ni, a dangte tawh kigawm khawm in ah kihanciam thei mahmah in, thupi sa in tuni pen gualzawhna zong hi in ah, hima fellowship na ci in ah, hiah barbecue, hot dog ahi zong, a dak ciang in ah aksa, voksa, voknak bang em zihziah, upate hi, upa zong kapute in ah a innhuang hoih taka hoih in ah sing kicih zihziah in firewood fellowship hi in sponsor hong sem bel Tangkum Media Pupi, Pu Khen Khan Sun le Khaino te le tangvalte in ah sponsor hong sem in ah taka a vot tawh sa tawh kiam zihziah hi. Vaihawmte vaihawm sem e, lungdam peuhmah e. Lungdam mahmah e, Sia Khup hi in ah, den a kong gen mah bangin ah amah pen UPCI pawlpi panin ah khangnote hong makaihsak ngiat, kimawlna, pilna, a namkim ci nei, tua hong makaihsak ngiat hi in ah, amah hang in ah pawlpi pen nak takpi in ah kimawl bek hi lo, pilna siamna lamah kikhangto hi in ah, nakpi takin lungdam mahmah hang in ah, Sia Khup tungah volleyball tawh kisai bang ahih leh bel KTO ci un ah, tuate bel Tennessee sungah Zomi bup ah Zo om nawn lo cih hi ta in ah, tuate zong a pattah mah zah Sia Khup mah hi maw cih tua Sia Khup i deihsakna, pawlpite deihsakna hi zong, khangnote deihsakna hi zong in ah, tua a behlap hi in ah, Tennessee sungah bawlung siam nuam, bawlung bia siam nuamte in ah Sia Khup, Sia Suan Khup na contact len cin uh, aman hong hilh thei, hong panpih thei kha ding hi cih tua teng a kigen beh hi hang ei leh, lungdam ei Sia Khup. In ah tu in ah hih lamah sa emna nopci mahmah maw. Sa em ziahziah, khangnote in ah sa em ziahziah nopci mahmah ei. In khangno lamte sa em buai mahmah laitak hi ei, nopci mahmah ung ei. Nge. Piangno hi in ah, Piangno pen bangbang hi leh tua tung bawlung pawi khempeuh pen hat ka sak penpen Piangno maw. Amah pen number one a ka koih hi in ah, a hat pen zong siam, hat ka sak pen hi in maw. Tua hi ciangah Piangno nang tua tung pen na lung a kim lelna bawlung suih dan. In Piangno pen hat nambat khatna a hat penpen, a siam penpen, kong sung su pia ding le Piangno nambat khatna kei bang ka koih hi maw. In ah Tennessee makaiten kua pia diam bel thei nai keng in ah, a kong sung su a bel Piangno pia le kei bang kilawm sa ing maw. Cih tua hong gen hi ing ei. Nopci mahmah hang ei. Hi mah ei maw taw. Tung Thang Nu hi in ah, amah pen Tung Thang Nu, Nu Cin Khawl Nuam hi in ah, Facebook pan zong muh nawh mahmah va khu cih maw. Facebook pan amah live zong hong pai pahpah thei kha thei ahih ciangah, tuate Facebook banah a bang om lai hiam cih leh amah la siam maw, lasa siam mahmah khat hi in ah, pawlpi sungah zong nipi ni simah Pasian min phat zo den, tha hong pia zo den khat ahih teh, tua tungin ah aman gen nop tawm khat a neih om leh hong gen to hen aw leh. A min din om om na. Hi te kha vom hi lo. Nupite zong awng ziahziah maw? Nupite la awng ziahziah ung ei. Papite hi ta leh, nupite, numeite hi ta leh, naupangte hi ta leh, khangno uan pu ma. Te hi ta leh, na se ma ei, lungdam ei. Mailamah zong hanciam to zel ni aw, ei pawl in ah maw taw. Hih lamah khangnote honpi khat om leuleu maw. Tuni pen nopci mahmah ung ei leh. Good boy kom, good boy. Good boy. Hih lamah zong hon khat in ah em maw, honpi khat kiom zihziah ei. Lungdam na se mahmah hang ei. Sungno maw? Sungno nang na lung a kimna bawlung suih tu tua tung. Lungkim maw? Aw, no final maw taw? Kua tawh final? ZCC tawh maw? No pen goal bangzah in lel? Khat bek hi vawm a naw. Na se peuhmah cei, Sungno siam mahmah cei. Na u Vungte hong kimawl lai le nak zawh dih ven. No nungakte hon khat kimawl lo na ciang maw maw? Nungakte kimawl len cin nu no nak zawh lo dem e daw. Sian Lun hi in ah inntekte nungak nu hi maw? In ah mah tua tung pen a siam mahmah penpen hi. In Sian Lun hi maw? Sian Lun nang gen nopna nei na? Yo. Ina, good boy, good boy, komai, good boy. Ka good boy e, ka good boy. Hello, Lian Mang. Pau Lian Mang maw, Pau Lian Mang hi. Innsung lam, innsung lam a zong hon khat om ina, innsung lam a te zong na pai phei ning maw, innsung lam a te zong na zaih phei ning e, na pai phei ning e. Innsung lam a pawl na pai phei ning ina, hih lai zong hon khat in vik dan hi maw. Amah pen sasa ni na tua tung numeite kungpang siam mahmah pen hi. Tuate zia Nuam Ciang hi na, Nuam Ciang pen tua tung a sawn a, a tai hi na, siam mahmah, lawmte khemkhem thei lai maw. Hi na tuni a bang a long shoot pen kungkhuam khat citciat sese e, tua hi kei le lut lian dih hi ven. In muan nuam hi ei a, amah zong naupang mahmah, kum 10 kim bek ahih pan ang hat mahmah e. Oh. 11? Yes. Kum 10 kim ka ci ve. Ina tuate Maman, nu Maman hi. In amah tua tung pen defender la a nasia penpen hi maw. Ya, Maman maw, defender a hoih penpen nu hi. Innsung lam ah kua teng om hiam, na pai phei leuleu ning ina. Innsung lam ah pen hon khat tu maw, ya, innsung lam ah hon khat om lai. Sian Tuang maw, ya, Sia Michael tapa tum pen Sian Tuang hi na, amah tua tung bawlung sui lo maw taw nang. A sui lam uk lo hi na, a bet lam hi na, ama team dan ahih leh bel amau KTO ci na, amau tua tawh amau team khat zong ding maw, amau pen semi final ciang tung amau team, ama lawmte maw. In volleyball tawh kisai ahih leh bel Zomi khempeuh lak panin ah Tennessee a teng Zomi khempeuh teng in a ngap pha nawn lo hi, amau KTO team te maw. Cih khat hi ei in. Ina ya hon khat om hang ei. Isaac, Isaac hi na, KTO pan a team captain pi pa hui Isaac maw. Volleyball bang a siam cih ta siam hi amah maw. Ina, nya gel siam hi na, piang gel siam hi na, amah pen tua tung, amau team pan ina full back lian hi. Central back a ci hi na, nasia mahmah ei maw. Nopci mahmah, nopci mahmah ei, ziah ziah mai. Nopci mahmah ei. Khaino. Mah Khaino hi na, tua tung hi dan a pawi nitak tutkhop theih nadinga vai khempeuh ong vanpi Khaino hi na, Khaino tungah nakpi takin lungdam mahmah ung in. Khaino in a gen nop mede tuamtuam a genna hun mah Khaino pia to dih ni. In hih dan a tutkhop theih nadinga ong vanpi, ong gelpi, zi khempeuh ong paisak, vai khempeuh ong tavuan ong laksak Khaino hi ei, lungdam mahmah ei Khaino tungah maw. Nopci ziahziah hang ei, nopci ziahziah hang ei. Hong pai ding pen mi tam san lai kha ding hi. Cih dan hi ei, a meiphualpi zong sep zeizai ung ei. Na Lianpi hi na, amah pen Tang Lianpi hi na, tua tung SUPCI pawlpi, no a pen thu mah tawh. Thu panin a team captain hong sepsak Lianpi hi na, ama tung pan a a gen nop bangbang mah a genna hun khat pia to ni le maw. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam guai hi pen. Pasian in mah dai. Final teng zong tun sak in maw. Ya, player teng zong lungdam peuhmah maw. Bangmah kuamah na om lo mah tawh. Na zong om lo. Na gawp ci leng a na om ci om lo maw. Zong lungdam. Ka ciang, mipi hong ente zong maw. Mite tungah zong lungdam mahmah ei. Hi tua tung pen no pen final pan a lel gawp ci hi lo na, goal khat in a tua goal khat zong pen amah a kidin in kei bang koih ing ka cih nopna handball om penalty ngah pen Dailuci te na pia lo cih ciat ahih mah manin tua hanga a kei a no goal khat a lel dan a a pai hi na yang kei ngaihsutna a kidin in tuatsak ing ngei maw. Cih dan khat te a kizo gawp om kei hu ce. Hi mai amau kum khat, kum sima pen no khatna hi den neih ciang ua tua tung amau khatna a ngah zong lungdam huai mahmah lel maw tawh. Cih ding hi ei le in a nopci ung ei. Ya Sia Suan no hi na tua tung papi team pana midfield kimawl pana a hoih mahmah Sia Suan no, a hat mahmah Sia Suan no hi. A nasia mahmah maw. Ina Sia Suan no ina a man gen nop a neih le ama gen nop hun dandan ci ni. Nuam ei, papite kimawl. Khangnote bel amau a hat limlim papite bel. Hanciam sa deuh ko maw. I siam zong thutuam in i tha a tamzaw. A tua Khuado bawlung sia kihel i ciang bek a kisin ngeingai bek hi. Umbawl sang zong kihat. Final bang i zawh dan a goal a tam pen hi de le tua kizo teng la. Na sia peuh mai. No pen goal bang zai le? Goal thum. Tua zong hanciam lai leng goal tampi a kituan thei lai. Hin mun hi. Na nga tung sia lian bel a kimawl khempeuh kihanciam. In lai a vang ah lote zong, ei umna mun tek a lungkim maw. I kithapiakna nuam ei. Na sia, na sian sa mahmah ngei Sia Suan no. Pen bawlung a siam dan khat pen tua tungin kei bang ka muh panna hin na sia maw. Cih dan khat hi ei, na sia mahmah. Hi ei. Mai kum ah na sia san ni. Ei papi pawl maw. In lamah nupi papi pawl nia, Niang San nu, nu nuam hi na, nu Niang Hoih nuam hi na, kei a ding hi na, ka sanggampa Pa Tuang Tuan Khat Tuang i lawmnu hi maw. Hi na Niang, ken bel ka sap ciang Niang San nu ci ziauziau maw. Hi na nuam in gen nop nang zong nupite lakah bung khai ven maw nu nuam. Numeite lakah maw. bel ei sang a siam zaw tampi om maw. Ahi zongin ah, pawlpi min le numei min zaw a kidin ciang ei zong ka thapiakna in na bel a kisin in hawng in maw. Hawng in pai den hi. A kidem taktak ciang bel tawm ei sung bel sui maw. Kisuisak kei phial zong ken phamawh sa. Tua dan ding e. Nang lungsim dan a hoih lua e maw, Niang San. Amau tawh kimawl khawm dik. Kei pen amau kisin, ken amau pen kimawlpih ding cih ka lungsim tawh maw. Tua tung pen champion ka ngah lo hang, mai kum a khangnote ten hanciam mahmah. Pen nuam ding e. Hi mah e, mai kum a bel ngah zo nu ci, khangnote honpi khan pat le maw. Tua tung nang mahmah in tha zong na piakna hang a final tung ta, tung zo e. Final tung i ca hoih lua e maw. Na sia mahmah hang e. Lungdampi mahmah ing e. Hi mah e. Le khangnote ahi zongin ah, khainote hong pia khek khempeuhte tungah zong Topa'n a zah tampi hong thuksak ta hen aw. Hi, amen e, lungdam e. Nopci mahmah ung e, hih dan hi zihziah ung e maw. Hih dan a kitukhawm zihziah hi e. Khangnote zong lungkim mahmah dingin kei bang lamen ning in ah hih theih tawp khat a, a kitukhawm hi in ah, nasia mahmah ung, lungkim mahmah tek ding un zong kilamen ung, meiphual. I khualam bang mede, i Zogam bang pen lungphawkhuai ci di maw? Lungngaihhuai mahmah, phawkkikhuai mahmah mah daw, meipi bang kicih zihziah in i khualam khawng a pawipite i neih ciangah hih dan a meiphualte kicih in ah, a kimah i nu i pa i pi i pute in zubel ci-in ah, zubel na ngual dimdem in ah, tua kimah la sa in ah na lam ziahziah uh nuam na sa mahmah uh hi cih tua etsakna tawh zong meiphualpi tuni a cih leh, meiphual a bawl hi ung. In i khualam, i Zogam lamah koi dan in ah i nu i pa i pi i pute in ah zu le sa a nek uh nopna dahna a neih tak uh ciang koi dan a meite hih lam dan a i US gam khawng dan a i meitang, electric meite om lo ahih ciangah koi dan in amau khua zingpi sungah om mai tam maw cih ngaihsut takteh hih dan a meiphual, meipi cih in ah tua meipi tawh amau khua zing tai khua val in ah a kimah nuamsa mahmah uh cih tua etsakna tawh zong meiphualpi a bawl a cih hi ung ei maw. In lungdam hang in ah hong etsak khempeuh Topa'n thupha tampi pia hen la, in mailamah zong Zomi khempeuhte, Tennessee sungah Zomi om khempeuh, zong mun tuam gam tuamah Zomi om khempeuhte na i maban khempeuhte ah gualzawhna i zong, lungnopna i zong i tuak khat peuhpeuhte ah Pasian mangngilh lo a, Pasian tawh pangkhawm a, Pasian tawh omkhawm a maw, na khat peuhpeuh i kalsuan ding thupi mahmah hi. Tuni mahmah zong hih dan a bawlkhopna ah Reverend Doctor Suan Za Khup thungetna tawh na khempeuh kipan thei ung, a kisem hi cih tua teng a kigen hi hang ei, lungdam hang ei maw.